soovide aeg . nii , meil on helistaja telefonil , tere õhtust . tervist , ma olen Margus Harju Koselt ja tahaksin tervitada Arnet , Raivot , Aasat , Andrust , Marja-Liisat ja Talvit ja kõiki teisi , kes mind tunnevad . ja ma tahaksin sellist ansamblit nagu Terminaatori Ingli puudutus , sellist laulu . no selge , kuulame selle pika loo ära ja Margus , minu poolt siit kena õhtu jätku . aitäh . Thank you.
Thank you.